Nyob zoo rau ib tsoom saib hmov thiab tshua, hnub no kuv yuav coj peb mus saib txog zaj movie Tshaj Muaj Koob mus xaiv nyab. Nyob rau ntu thib peb ntawm no, Tshaj Muaj Koob yuav mus xaiv tus nyab zoo li cas. Nyob rau ib tag kis sawv ntxov, thaum lub hnub tuaj ci ntsa iab, Tshaj Yeej Koob txawm pib mus nrhiav nyab nyob rau ntawm ib lub zos. Thaum Tshaj Yeej Koob mus txog rau ntawm ntug kev, ua cas Paj Nag cia li ua ib tug pas ziab khaub ncaws saum tshooj ob poob los mus rau Tshaj Yeej Koob. Yog li ntawd Tshaj Yeej Koob thiaj tau tig mus ntsia, ua cas tus hluas nkauj ntawd yuav ua ib lub ntsej muag luag ntxhi tuaj mus saib rau Tshaj Yeej Koob xwb. Tshaj Yeej Koob thiaj tau khoov mus khaws nws tus pas ziab khaub ncaws no cuam rov qab mus rau tus hluas nkauj ntawd. Thaum Tshaj Yeej Koob cuam tus pas ziab khaub ncaws no mus lawm ces Tshaj Yeej Koob txawm pib taug kev tuaj mus saib nyab rau ntawm lub zos ntawm no. Ho nyob rau ntawm Paj Nag, ces Paj Nag kuj muaj ib tug Hmoob tuaj mus saib Paj Nag thiab tuaj mus qhaib Paj Nag cia lawm thiab. Tiam sis Paj Nag nws twb tsis tshua nyiam tus Hmoob ntawm no, vim rau qhov Paj Nag nyiam ces tsuas yog Tshaj Muaj Koob. Ho tus hluas nkauj ntawm no ces yog tus uas niam tais no yuav coj Tshaj Muaj Koob tuaj mus saib nyob rau hnub no. Tiam sis thaum pom ib muag xwb, ces Tshaj Muaj Koob nws twb tsis tshua nyiam pes tsawg, nws twb ua ib lub ntsej muag ntshaus ntsho thiab tsis muaj ceem lawm. Ho nyob rau tom Paj Nag ces Paj Nag niam twb nrog rau tus niam tais ntawm no thiab tus me tub ntawm no sib tham. Paj Nag los nws kuj tsis nyiam tus hluas nraug ntawm no thiab, thiaj ua rau Paj Nag nws chim chim thiab nws ntsoos ntsoos, nws tsis muaj ib lub suab luag li. Ho nyob rau ntawm Tshaj Muaj Koob ces nws kuj nrog tus ntxhais ntawm no nyob thiab tham tham pem, tiam sis Tshaj Muaj Koob kuj tsis muaj ib lub suab luag li thiab, vim rau qhov tus uas Tshaj Muaj Koob nyiam nws tsuas yog Paj Nag ib leeg xwb. Los tus niam tais ntawm no tseem yuav muab Tshaj Muaj Koob sab tes coj mus tuav rau tus hluas nkauj ntawm no sab tes thiab, ua rau Tshaj Muaj Koob nws tsis paub nyob, nws txaj txaj muag nws thiaj sawv tsees los thau nws ob hnab nyiaj coj mus cev rau tus niam tais thiab tus hluas nkauj ntawm no ib leeg ib lub. Ces Tshaj Muaj Koob txawm sawv mus lawm. Nws hais tias nws yuav mus ncig hauv lawv lub zos no seb ib pliag nws mam los. Thaum Tshaj Muaj Koob tau sawv mus txog ntawm ib yim Hmoob, ua cas Tshaj Muaj Koob pom Paj Nag thiab Paj Nag niam nkawd zaum nrog ib tug Hmoob thiab ib tug niam tais nyob tod. Tshaj Muaj Koob thiaj tau chim chim siab, nws thiaj li tau khiav tawm ntawm thaj chaw no mus ncig rau lwm qhov lawm. Thaum Paj Nag kuj tsis nyiam tus Hmoob ntawm no thiab, ces Paj Nag kuj sawv khiav lawm mus tawm ntawm tus Hmoob no mus lawm thiab. Ua rau tus Hmoob no ntsia ntsia los Paj Nag yeej tsis tig ntsia sab qab li. Paj Nag nws thiaj tau sawv kev thiab tawm ntawm no mus lawm. Thaum Tshaj Muaj Koob thiab Paj Nag nkawd tawm mus ua cas yuav sib ncaj ua luaj thiab, ob neeg tseem mus sib ntsib nyob rau ntawm ib thaj chaw uas yog tsis muaj neeg thiab ib ce kaum tsev ti ti. Paj Nag thiab Tshaj Muaj Koob nkawd kuj tau ua nkawd ob lub ntsej muag luag ntxhi tuaj mus sib ntsia. Yog li ntawd, Tshaj Yeej Koob thiab Paj Nag nkawd thiaj li los mus zaum sib tham thiab sib qhia npe. Txog ntawm nkawd ob tug kheej, kuj ua rau nkawd muaj ob lub suab luag thiab lub ntsej muag luag ntxhi xwb. Paj Nag ces nws twb zoo siab twj ywm rau hauv nws ntsuab siab lawm hais tias ua cas nws yuav ntsib ncaj Tshaj Muaj Koob ua luaj. Thaum nkawd twb sib tham pem txaus lawm ces Tshaj Muaj Koob thiab Paj Nag nkawd txawm pib sawv kev los mus. Paj Nag nws thiaj li muab tau nws lub plhaib rau Tshaj Muaj Koob khaws cia ua puav pheej. Tshaj Muaj Koob xav xav, Tshaj Muaj Koob thiaj li hle Tshaj Muaj Koob lub plhaib ntawm Tshaj Muaj Koob txhais tes coj los cob rau Paj Nag. Yog li ntawd, txoj movie no nws tsuas los xaus li no lawm xwb, mam sib ntsib dua.